yapitatu pa ground ad hoc committee ija ya ku parliament imene inasankhidwa kuti ichite kafukufuku yokhuza ndi ngozi ya ndege ija inachitika pa 10 June chaka chimenechi cha 2024 imene inapha malemu a Sausi Chilima komanso anthu ena 8 kuti ngati nkotheka fiti zonse zimene zinapha Chilima ndi anthu 8 amenewa zimbwandiridwe ziyikidwetu pa mbalambanda. Enanso nkomazati imeneyi ndeyitidiso imeneyo ayendethu makosana ambiri tatsatira bwino zimenetu zinaliko mu tsiku la lero kungopangira kwa anthu amene sitinathe kutsatira bwinobwino komano kuti kuziwa kale kuti kuli komiti ijayo imene kusogozedwa ndi kuwatanya milandu magayi ochoka ku zipani zosiyanasiyana ameneno ali pa ground kuthamangathamanga kuti afufuze bwinobwino amene okhuza ndi ngozi ya ndege imeneja kuti kodi amene ankachotsa jekete malemu a Chilima ndani angana masula tayi ndi ndani kuti nanga jombo ya msilikali ija ndi ndege imene inamasula zimenezo pamene panali fiti zina zake zimene zinagwira ntchito ameneyo amenewa akunena zono kuti ayambano pa ground pitano kapanga appreciate malo onse amene ndege imeneyo inaponda kukafika pogwera padikiza pamenepo kumenenso kunasungidwa wreckage a ndege imeneyo awaze makosana tisanapite ndi nkhani tati tingoonako zimene wayankhula nyamilandu nako tipite ndi nkhani ndi cholinga choti tithe kuyitsata bwinobwino. Our plane crash that led to the loss of the Vice President, Dr. Saulos Klaus Chilima, and 8 others. What we've decided to do is to begin with site inspections. So we're going to Kamuzu International Airport today, this afternoon, to appreciate the facilities and how they conduct themselves. Tomorrow we'll be on Tongwa site to inspect the site itself, and then we'll proceed to Mzuzu Airport tomorrow afternoon. Also, similar process, site verification, look at the records, how they conduct themselves, how they handle aircrafts. They must explain to us the processes and the systems that are there. And then we'll wrap up our site inspection with the inspection of the wreckage, which is currently in Zomba at the airway. 18 May 2026 anali kumene kukia kapena kuti ku Kamuzu International Airport paja kumeneko ndi kumene ndege ija inazanyamukira inaonanso kunakhala kuzungulira mafuteji enake amajambula ndithudi mafuteji amenewo muobisa choncho ndi kumazifunsa kuti ankajambula chifukwa chani ankatumizira ndani ankabisiranji ufunse timaziwa zoti nzosaloledwa kutenga futeji yokhuzana ndi mtsogoleri kapenanso wachiwiri wake kuti ntioneko kafuteji kameneko kuti kodi zimayenda bwanji pamenepo kenako tipiteni nkhani. Chabwino taona mene zinakhalira pamenepo footage imeneyo inatengedwa pa 10 June chaka chimenechi cha 2024 pamene ndege imene imanyamuka pa Kamuzu International Airport ulendoto wa ku Nkhata Bay. Unfortunately ndege imeneja ndikuti sinakafike kumenekoko inatheratu muntongwamo ngakhale kuti achakwera nthawi imeneja amafotokoza kunazo kuti ndege inakafika ku Mzuzu inakanika kutera ku airport kumeneko kenako inabwerera lake ndi pamene imaza kumana ndi ngozi imene tati tionekonso zimene anayankhula chikwera nthawi imeneyo kenako tipiteni nkhani. Amene ndi akuluakulu wa MDF amene amayendetsa ndege koma amene amafika ku Mzuzu woyendetsa ndegeyo sadathe kuti atere chifukwa chakuti simaoneka bwino kamba kanyengo mene inalili ku Mzuzuko, ndipo anawauza amene amayang'anira zotera ndi kuuluka kwa ndege kuti abwere. Chabwino tamva komanso taona zimene anayankhula Lazarus Chakwera amene ali mtsogoleri wa dziko kufotokozera mtundu wa Malawi mene zinakhalira kumeneko ndifunso nkumati ankauza ndani kuti ndege imeneyo inafika ku Mzuzu. Ndi kumeneko kukiyaku anakumana ndi magayizi a ADL ambiri nawo ziwiri zitatu kutsogozera ndi kuti ndi wamkulu wa kumeneko Adamu Ajawo azione Dorothy Temba ndi timu yawo kumeneko ndi kuti apanga appreciate kumeneko anakakumananso ndi magayizi a Civil Aviation kufitanso ndi lupanga appreciate kumeneko anakumananso ndi magayizi a Lilongwe Handling Company aja magayizi amene amamenyanso ma operations awo kumeneko kukiya sizokhazonso ayi anakakumananso ndi magayizi amene amaona za matawa kumeneko apapalisanso mafunso awiri atatu kumeneno akupanga appreciate cholinga choti magayi amene akazapanga summon
kuti no kumeneko ku paliamenteko azikaona kuti afunsa motani magaya amenewa paja magaya amenewa atawa ndi amene amalumikizana ndi ndege imeneja ndi paja tinamva kale kuti makhala kuzimisa matawa ndi zina zotero zimamveka nkhani ngati zimenezo ndi kumeneko akaphaphasidwa ndi mafunso pamene akayankhula chilungamo chenicheni naso ngati makhala recordings a data ndi zina zotero ndi kuti magaya amenewa nkutheka ndithu kuti azazipanga request ndi timu imeneyi alisotu ndi mkulu wa ku MDF amene amachoka no ku nthambi imene imaona nkhani zokhuzana ndi ndege choncho amene watonde Lieutenant Colonel Amini Kamanga wa ku Air Force ndi amene ali nawo pa mndandanda umene wa secretariat pangatu appreciate ziwiri zitatu paja potengera ndi procedure yawo komiti imeneyi akuyenekanso kukhala ndi ma expert kuchokera ku side ya aviation komanso technical kumeneko aviation ko kuchoka pamenepo ndi kuti wazafunanso magayi okhuzana ndi nkhani za forensic akaswiritu amenewo kuti azaone ngati kunali ma discrepancies ena ndi ena zimadata ndi zina zotero ndi magayi amenewo zakhala akuonanso zinthu ngati zimenezo magayinso a medicalso akuyenera kukhalanso mkati momwemo makamaka okhuzana ndi nkhani za pathological expert ndi nkhani zake ambiri tikuzitsata bwino mene zikukhalira khale kuti pakati pakunabukanso mtsutso makamaka masamba mchezomo ena akumazanena zona kuti pathological experts amenewa azagwira bwanji ntchito potengera kuti family ya Malemo Saulos Chilima analengeza zonena kuti pa 13 June chaka chimene cha 2026 ikuyenera kuzakhale mwambo pangatu unveil iliza cha Malemo a Saulos Chilima kaona kuti katsate bwinobwino nkhani zimene zimayendera nkutheka zonena kuti analumikizana bwinobwino ma expert amenewa ndi kuti no examination ndi ma test ena ndiona onse zitha kutheka kuti akaswiri amenewa anapanga kale asanapangetu ozachiriza mukatsata bwino kuti timu yaku family ndi imenenso imapusha kwambiri kuti no kubwere fresh inquiry yopangidwa organized ndi magayi aboma amene ali kuphata kale panopa ndeno magayi amenewa achinenya milandu akamaliza fuchi ndi kuti amaliza akuyenera kupita no pa 19 May chaka chimene cha 2026 kunthungwa kujako kumene kunagwera ndege kumene no ena ankanena mbuyomu kuti kulibe midzi nkokhwitima pano kumapiro wake zinapezeka zona kuti nzabodza tikupeza kuti anthu ngati amenewo maso ndi kuti achina chakwera akuyenera ndithudi kuzapangidwa samon ndichi komiti imeneyo kapapalesa mafunso awiri atatu nthawi imene ntchito imene izakhale ikuchitika paja mu nthawi imene jako nkamvekanso za gadi wapatawa chani izi ndizi tikupeza kuti makosana amenewa afufuzanso bwinobwino nkhani zimenezo kuti zinali zabodza ngayi zamenewo ankangonena kapena panali chilungamo ndithu ndi akuti akachoka pamenepo akuyenera kuzapitanso kunzuzu ku airport kumeneko kupete kumeneko ndi kumenenso akapangenso apulisiyeti makamaka amene zinayendera kumeneko paja tinamva achakwera nayankhula kale pa footage kameneka kamene amafotokoza kunena zona kuti akuti ndegeyo inafika kunzuzu komano chifukwa cha nyengo ndi kuti anayibweza zomwe kumapiro wake zinaziwika zona kuti zinali zabodza after ndi kuti malipoti a BFU atatuluka komanso paja mabusa ena akanamangidwa kumeneko amene ankasusa nkhani imeneyo zimaonekabe kuti magayi ambiri aku chigawo cha kumpotoko anali ndi maumboni ambiri mmene zinakhalira kumeneko ndi tikupeza kuti ena mwa iwo akaperekatu maumboni amenewo paja anapereka windo kuti anthu atha kupita kukapereka maumboni amene ali nawo pa zimene zinachitika zija kuphatikiza pamenepo namewaso tikupeza kuti ali mwa anthu kuyeneka kukapereka umboni tikatsatira bwinobwino paja anachita kunena zona kuti anali ndi umboni kuti mtsogoleri wa dziko lina lake awauza kalekale achakwera nkhani okhuza ndi ngozi ya ndege imene yagwera china chilichonse komano achakwera anasankha dala osalengeza ku mtundu wa Malawi mwazalengeza mochedwa the following day zimenenso zinapereka mafunso ochuluka ndi tikupeza kuti anamewawo akuyeneka ndithudi kukapereka maumboni ngati amenewo ndi anyamilandu anapitirizanso kufotokozera kunena zona kuti pa 22 May chaka chimene cha 2026 ndi pamene apite ku Kobe Barracks kuzomba uko kumene kunasungidwa marekeji a ndege imeneja paja ndi kuti magayi amene Kongresi anapalapala china chilichonse kumene kuja ndi kutolera china chilichonse kusenza akuti anakasiya kuzomba ndi magayi amene akafika kuchikangawa ndi kuti akangoona malo amenewo amene zinakhalira ngati kungazakhale nkhani zokhuza ndi forensic audit zimenezo ndi kuti mkati mwa ndime ndi mmene muzakhale muchitika zimenezo komano ati afuna apite kumeneko akapanga appreciate mmene katundu ameneyo alili mmene zinakhalira akazioneto kumeneko ziduswa zimenezo ndi paja kumenekonso ndi kumene kumasungidwa ndege imeneyi kuzomba kumweko side yako airbase uko asati chako Kobe ndi tikupeza kuti mwinanso akafunsidwakonso ena awiri atatu makamaka nkhani okhuza ndi ndege imeneyo amene inayendera komanso paja kunali nkhani kunena zona kuti ndege imeneja akuti inalibe black box komano tikatsata bwinobwino makosana amenewo ankazanena zona kuti black box ilipo ndi after kutapidwa nkhwiko kuona zona kuti ni mbolayi pamene amazasintha zichewa komazanena zoti black box kunalibe ndi zina zotero kunanso nkhani zake mmene zinayendera bwinobwino mu nthawi imeneja pajanso akaswiri amene aku Germany a BFU anazalengeza mbuyo
mbuyomu atabwera kumene kunena zona kuti anapasidwa transponder kuphatikiza pamenepo ndekuti anapanga extract audios ameneno mayankhulidwe amenewo andi uthenga amene umagaye BFU anachitanso kupanga publish pa website yawo. Pano chodabwisa chinali chonena kuti pameneno amabwera kafukufuku omaliza yokhuzana ndi maudio amenewo sanazipange atachi ambiri ankapanga connect kunena zona kuti paja Dr. Lazarus alowera mtunda umene wa ku Germany mwezi wa August chaka chimenechi cha 2024 akhalako ndithu kuyamba kapa 18 mpaka mwaka fika chaku 24 August. Ndi mujamo timaziona kuti Lazarus anakwera njinga kapalasa kungochoka kukwera njingako uthengato umene magaya amenewa BFU anapanga publish pa website yawo anapezeka zoti wapanga disappear pamenepo. Kumapeto kwake ndikumeneno kunkabwera ripoti limenelo lonena kuti sanapangenso attach audios amene akuti anapanga extract kuphatikiza pamenepo ndikuti uthenga umenewonso kuchosapo kopanga delete website yawo. Yafunso nkumati anapangiranji delete after ndikuti ena ake atapita kukakwera njinga kumene kapena matayala a njingawo ndi amene amafufuta uthenga umene unachitika chenicheni ndi chani. Ndi magaya amene ali pa ground thamangathamanga kuti no chilungamo chisaziwike kuti no ngati ndege manager inakwanisa kuchosatu jekete ndikuti ngati kunalitayi kumeneko plasinso jombo za asilikali aja ndikuti no anthu tizazindikira pamenepo ngati inali nacho kosi ndikuti no pameneponso pamene anthu azazindikira chilungamo ndi cholinga choti ngati anthu timagwirana ufiti ndikuti nkhaniyo izakhala zonoti yathera pamenepo. Nde pempho ndilonena kuti anyamirandu kumeneko mukapita makamaka kunthungwa kuja kumeneko ofuna ndithu kukafunsa anthu around kumeneko kuja anthu amenewo ayenera kuti ali ndi information ndithu khale enake anathamangira kupalapala kumeneko kuja kuchosa china chilichonse mano anthu amene ali kumeneko akuzindikira bwinobwino zimene zinachitika. Dziko la Malawi maso ali paino kumeneko anyamirandu thandizani ndithu kuti chilungamo chenicheni chiziwike pamene penipeni ngati pali fiti zigwidwe ndikuti no zikaponyedwe kunja kwa mudzi zingambeto kutha anthu. Mwina tomwe ni maganizo pa nkhani imeneyi ngati maganizo ali pofotokoza comment section mulimikizanso maganizo anzathu.